Bos, satu ekor dapat jergot, suara mersik tajam. Wah, wah, tuh dia tuh. Ini dia bos, suara tajam mersik, tajam sekali nih, seperti silet. Tajam silet suaranya. Suaramu loh bos. Nah, ini dia penampakannya Pak Bos. Penampakan suara mersik. Suaranya mersik sekali. Nih, mersik sekali. Mantap. Sayang tidak berlaga dulu. Jadi, walaupun tidak berlaga, suaranya bagus, pengukuhannya bagus, kita bungkus saja dulu. Kita cek sebulan apa tidak bagus, baru kita liris ke alam. Oke, kita tutup saudaraku. Salam sahabat terkukur.